录像，来，开始，装备，牛逼的啊！人家你也蛮厉害的，你爹，哎呀，真的，我给你打电话了。好，开始起步，走，到了。哪里的？带个萝卜哈，走吗？Ikke teltet. Det er slemt. Wow, se her. Se. Det er kjempe nå. Ja. Jeg er fremme. 50 meter. Bæsj. Hæ? Det må jeg gjøre seg. Nei, stå her. Stå her, se.
Wow, Lille. Så här. Nu går. Ska hålla på toppen. Gå och stå där så jag kan ta bilder av dig. Där, där, där. Hallå. Kan du ta bilder där? Kan du ta bilder där? Okay. Ah, okay. Dann Herr Matz macht noch eins. Sekunde. Sekunde bei.